Mais ne tanu kan ko kun tan ga ko dangi tan. Ne na ram fa. Ma fala be. Dunduye. Doy borindi na na mo ko ba. Sambu fay. Na na so ba na sari tina na ja na ja fay. Na ka wa yin kin ban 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 kin bila da. Tawra tamba na fanma. Wala. No na tan na fanma fu. Hey. Kono na nyam fa dere. Huh? Ngobri fe na fa dere. Eh, yere fara. 600. Yangira ika mar fay nan fati den gande na to ko kingira ba kama tejji muna ngira ba 400 000 na yake 200 000 200 000 400 000 na yake 600 000 500 000 mun fa 400 000. Eh. Adi tanu bana me na han fale be na fa han huna kingira tan ala ne rima bin so ko ina kan tamba ma duno ti ko se 600 000 ma ta giat ina kan fi yeri bin ba 200 000 bin ma bana. Yinkin yene mati joliti ni to be ba musa fala be na fala na khadi itan ne ba itan matan fala di adi amu se ne mo ko sara fi ni ko ba ma peti be na ngira ki aéroport na après mo sara fi na ra musima ah isugo amu se ndembe ma ira fi eh al magine na ene de ko ni dundur no mi kirdi na tan ko nu ala ba la na tan ha awo no no ko ah est-ce que man sana ba sebe oh ha. Ntara mimi. Ali. Ntara. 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 Yakalla wallahi ba ko mo ka wuro. Nkel fe mo gare no ya kosi. Ntara. Mbore nangala mbore saran nangala. Ada sumo to gare po. Ba wa ke na ba. Ntara me ma ga wete. Ada sumo to gare po. Enu yinkili. Lebi nyu wena fa me na ya be turu matifi. Una kuna suma na ga to ibi no mumma. Ko ne yugo model ta muna kuna suma yida. Itan gundi muna yugo model kuna suma yida. Yi wayan yi goro yankin na kai wai ma ga mena kai wai yandi ala na na ba ka fera. Tana mu wule fara mboye mu bin da sele kere mu wule fara man tan na foko eh mazire. Hadi so so nyinara. Abukiyoki hantan ma kure ta hakulun ma. Illa ntan sale mu yange so ko fe. Itan ma se ne ga nyere bi ko ne mu yange so ko fe. Ka sa su mana kana model la ba wonna. Ka sa na won be yan fante ya. Ala ka kiki sa. Amina ntara. Amina. Yange fe mu no ko fi abu sutura. Ibara ngume. Yi wani golo bore na kai wani. Ale nta ma fala masorandi. Ibara golo. Na fala fe ba samba sakande na kamna ntani mo somo. Ibwe kan ko yobi bunyi kwa wa. Nta adu de. To ko ma se ko ko. Adu de na ga lu yi de ko kan kan na me la ka be yi. Na ko yanzu ka tabe. Ka zo ko. Ko fe ga ga li kana. Awaye. Sallallahu. Sallallahu alaihi wasallam. N tala n ka ila tima. Marhaba. Kono mu fa to. Sakire nan din be. Wa ana ka usa mo bogle asra ka ko no ma inde. Ada nyi ka fo nan na. Iyo. Donc ni gele na ma ala ko nga ko fi re na hande nyi na nga ko. Mba. Mama njemba ya ko. Sala. Ya khira tune. E kha khira ndir ler na kay. Ali kenen kenen kurafi bara famma. Ma gine bara fa na khira ra. Bona na ma seyne na khuli fu nda ne muso non do asa dram pour ler na kay na fa nga fa bi na ler na limane bara su sai. Nana tu e muntu. Salalam mo. Idi di tu. Ya li kenen tam mo goro ko indera. Afa adangi na hada khewli amati. Awule. Oh, awule. E mu yala. Adi bange. Abe ran wule. Ha? E ba bore na ki nga fa le. Ina ka me ka wule. Mais ina ma kala ina da ba awule na to kala fi ina ka da ba da ba goro mengere ba. Ne boro mo ga kuye ba. Awa. Donc ah. Wai mo yi sono ada ngi ki na fa fa. Menge ye mu fa ye mu fa. Ye ding Do. Wai yala. Biri la tonton ye glacé ga fo ga na meni. Nda se ma do ni magli da e ga di ma. E ga di sende. Kibini. Gouverneur, e ga di nana gouverneur ma ko bir nana ma 20 000 nana ma depuis l'heure mundu. Ngana ma ne e nyama na fele ga di na mba na fa ne di boro ma. Kere. Tamba bore ne. E ba kula ba bore na ki. E ta ni fa le ki kunti ke be ta iburu. Ma do ni ne ma. Ita kombise nan na yera. Me ko bi de na ne iburu mo. E yama e gbegbe na fa ngere ni. Ama wol ba na fara ma ba be. Ibu mo fe na ba. E la me gombo men he bubu na. E ta sika bi ko se gere so ma fa le be e iburu ma. Anu na me galo ni agina to do misali ra. Na ma so no bi iburu mo. Eh. Ne wa di do do. E mu yala. Yo. Wa nyaari mu na gi men Awa ito da la ki mu kala men. Ito da la ki mu kala men. Me wa ngubi mu na Sere so. Muse sumaye. Sere so. Har mamuya. Ka masara ke. Awa ta musa ya ga do ni ka ba gille. Ma go bi ne. Do ma kale mu ita la gu. Nya. Ito da la ki. Kai kala men ya ko si ila ma. Ita kutani. Men ge di ala afira. Kono. Kutani na ki. Gouverneur tan. Ni redressé bale quartier ko bila fara ni redressé bale. Ito da la ki. Karam ni mi mo de. Ika ko ina yela ma. Amine ne. Ika ko ina yela ma ta iburu ma. Gouverneur. Ika ko ina tala ma ke gadi. E se gadi so ma. E ga di na so ti gara. E ga di. Awa do da la ki do da la ki mu kala men. Tule. Ika ba dunya. E ma ko ne. Ayo la. Ya mu yala. Ni bala ma. Se tambali. Tule. Ka ti na mo Ya ina ke sa. Ya ya ma ko na so mun na ka ko na me ge deux semaines. Ma ko na deux semaines. Ba mu yeri. Mo 20 000, 20 000. Ma ko na si. Tule. Bara gi da kan da do na si. Siga. Ma lu ve no. Siga ma siga. Ntala. Naam. An kudangi wado masu ina an tege beneki. Yera buga fela. Ina fala ta fe mun kwanta fela ngara wule fala. Yala habu. Ah. Mun zato. Asale mo muta ma kike sakanne ki mu bara fe dede yo mulo mu den na kan mato. Unse. Ntala. Mu ya mun wa me nyanga gi fe menya. Mun wa ma fe ra fe me na mun na fe mu ko nyubu ma ham mun na to nu ha mu fa mu fa fe fa ne ben. Ko na ba e bita ina bi. Binye na yi da fanga binye don wale gbile mu nta nya nkiyo kiki makulu nti se fala ma tan wayen atan yena bu ha fe da makulu an Da ba na sana ko heri. Ayala habu muse. Ah, wato bonya ma fi ga fi muma. Mu khima jima nya ko nan tun nan ko bera. La ilaha illallah. Yala habu samini mu dan umma kike saran nai. Ika san damba. Na fima ngwalde yat muna lima kara hangana li mboy bilin ma fi ga hina raiki. Kono mu Mu khima koira. Mu khare di mede ka be comprendre. Yala habu wa tarfi nan na. Awon sarfi jinan nan mutai. Ma wa tarfi nan na. Nta ya mono ma sisi yan fala de nya nde na mbolo mo wonje. Few. Awa yala habu barake. Yini me ne eska ba yego ide mai haji mu jiza mo me mai mo. Migi ma kulum. Ah. Hali Facebook me ma tobe. Bidai rame apare na ira. Apare ma ira. La ilaha illallah. Wenne ba solo ko bento e wona kan nyaku. Wona kan gili tongo adin tara. Itamma bangura na katin kanke wona ka findi songo era. Awandi na mere na rek. Ndan di mali ya bo kinan to mon fambe har su ga fi. O wara ande to fala kene. Yenkeni mu An to ya ma folo. Yenkeni mu mara ken nama. Ba yenkeni ntan mu fe yire na kam madi ntan na mo yogon ne nya ko fe ne. Mu mara ken nama. Ah. Yigu tam mara Mun da kere khadi ne ne. Wallahi mu mara. Inda man kere ne ko makamera. Muta yito mai kine gese gena ni anan aga bar mini. Alo mu mana kine. Amane ga se Ah. waldi. Ha kike sakano. Allahu akbar. Mu bar nyere, mu bar ti, mu bar guru. Vraiment mbitan aw mu kafu mburi mai lere nga yi didi fin findi matore bil. On kan wane mburu mun kafe. Mun da kere khadi nara. Ah, ikene na kamera ka. Nkere. Ita- Afan kere nan kamera khadi. Ina na ma ko. Ina na ma ko. Katara be passport be libi kira tungo safi. Karama e sa bana kili. Eh yenkeni ba na ko model la. Be na ga eti. Yenkeni na ko be be do baradi won wa kilgi tan na yire. Ndan be ndan ko do fe tan fa fe na. Ikali. Ah. Mama ko tan do ma. Ah yenkeni magi. Ala hato ya fi. Amina. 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 Mubiri wa mana na Wo mbiri wa na ko mbita wo mbiri ngabi su so be na de. Ba san kiri to iki. An do na ma ko na ya kabana an san kiri mara. A do ga wo mbiri na ko na do wo tan ni ko. Mbita ro mutana ya kono. Ko makata yandi. Awaye wongati wonsa nyoro ma ala ko ngai San ya mi gide. San tingili na yiki. Mbira. Dan ba san tingili na jira. San ya mi ko de. Non dinara mbita. Aha. Ala nan di ne. Kike sa? Na ma. Kike sa. Ko min ngala wona. Mota ya mun wa me ga ife me fe ko na fe to mun fana ba ko mi. Dan ba san tingili na ita na. Bende do yi baradi. Mota nga so na le. Mo sa mo a on na fe yire ka ta fa mu na. Awa mitan. Awa dan ba. Mo wasu. Wanda ya kulwali. Awaye. Kulwali kifa. Mitan na mbara be. Wonna ji takali ya. Awa ire. Amina. Awa mun ko wati de tande. Awaye rali mu mati mitan. Abarka mu bar nyala ni. Awa. Na bangura. Eh ikene na yo kamera ka. Nkirin yankirin kiran nan ne kuma kamera. Ko na ngara ngara ko. Amuna na kulun sinde. Awa ngara ko lande. Abin da wani sun kire ka. An ka libi kira ba. Bangura wallo. Hisi kalibi. Ina faga. Ina do kani. Ana heri fi. Eh, yankirin ma ba Ana fara faga lo na nan kiya mala ma lo na mbodi so ndi tare wa na te sangun. Eh. Wallo. Libi kira ba nya ima ngara ko lo. Fe bata nan ne. Onto bara apala tin tara de. Ha? Mbe mpan bira mi fi na fi kusono. Parce que apole ko fa yala ga bura lo na ngoyi. Anna fala ne mu wa ma ga duna. O finde ni na manya kuma. Bonto mawali bi mbar kana ma yala ga buga afira. Onto bara ife fala ntara be. Ndamba mi fe na kuide. Aha, ngana non di kerim fala be. Ire damba. Ko bilang yo mo tindi ma nta na nun konta fili kan tara to muna fe kolon nta ra fe kolon kan bi ne ki. Voilà. Ko bilang yo ma so ne ga wali so be. Fa me to na tan ne ka ge kan ba fe kolon din ne ki. Ira khali sa yi de tan no ma fe so de so. Mpa mawali na so fi. Ko bilang yo mo na bali mu konta fili na tan. Voilà. Ina wa man tufe, ina nu min fi ne ke, mo ma se fi ni. Ko ita wa man tufe. Ngo ame tufi fanyira. Eh sala la mun. Ko en bata mara. Isa subi. Isa subi nan yen yere. Yere ni mo yen sakana ko. Nun nani. Wala nani. Nan yen mo yen nun nani. Be kilin na kina re. Loko kere bara me be kili bara bane. Ade? Ade? Awa iler ma be hem na ga yo be fem ma mm na ye glacier ya. Ye glacier ya. Ntang kili mun ay fo tangu mason. Ani na me yi quartier tan biri xefe wa mu be tan tulo fi febal ye glacier ya. Nanu ye glacier am faram yo ga ta ko mabe fo ko njas de man. Ntan nun a sofe be a sabu itam.